Demat, demat, c'hwi a war moarvat petra a c'hoarvezon an eol a ben pen miliar a vloavechou. Don a raio da veza ramzel a lonka a raio mecher, gwener a marteze an douar. Hag an anadenn se, ur steredenn o lonka ur blaneden, zo bet ar sellet neus kepel gant skiantourien. Ur vech bevezet er hydrogen ganti e krog ur steredenn war e dalarou da gwenvi. Hag e c'hell dont da vez a betek million a wechou brasor eget emen orin. Ha pa vras ar kemen se er el lonka ar planedennoù tostadei en ur strinka emez un tamm eus o danvez. An anadenn se zo bet gwelet un tamm dre zegouez gant skiantourien Kaliforni e daouvi ugent. Din d'an dek devez epken e oa deuet da vez ur steredenn war e dalarou kant gwaj skedusoc'h. A buan a varc'h e oa deuet en-dro esket boaz. Daou e oa d'ar skiantourien, kompren petra a oa c'hoarvezet. E pen kenta e krede ar skiantourien o doa ken deuzet diostereden. Met daou dra oa dreuz. Da genta e oa skedus kenañ an anadenn en isrus. Pezh a ziskouez e oa danvez yen. Ha da eil e oa re vihan ar c'hementa da energiez. Ne c'helle ket bez a hini diostereden o ken deuzi. Ha neuze, konkluet o deus ar skiantourien o doa lonket ar steredenn ur blaneden a ment gant yaou d'ar muiañ. Ha setu penaos ez eus bet ar sellet en un doare dieun ur steredenn o lonka ur blaneden.